Góða kvöldið, Grétar Mar heiti ég og það eru mættir hérna 3 kappar til mín til að ræða sjávarútveg og sjávarútvegsspjallinu okkar í kvöld og það er Ólafur Jónsson, fyrrverandi skipstjóri, Björn Ólafsson, útgerðartæknir úr Keflavík og Kári Jónsson úr Sandgerði. Og ég ætla nú bara að byrja að opna þessa umræðu, drengir. Þetta er náttúrulega snýst allt fisk hjá okkur og fiskveiðar og hvernig við höldum á og vinnubrögðum Hafrannsóknastofnunar sem skiptir okkur í rauninni miklu meira máli og held ekki bara sjómönnum. Þetta skiptir þjóðfélagið svo miklu máli hvernig haldið er á veiði, ráðgjöf og stýringu á fiskveiðum hjá þjóðinni. Og þjóðin virðist ekki átta sig á því oft á tíðum hvernig og hvaða áhrif stofnun eins og Hafrannsóknastofnun hefur á afkomu þjóðarinnar. Hvað þetta þýðir tekjulega séð fyrir þjóðfélagið þar sem við fáum að veiða úr hafinu og gerum við það af skynsemi og nýtum við tækifærin sem við eigum úr hafinu eða getum við gert það miklu betur heldur en við erum að gera. Og það er svona gaman að ræða þessi mál við ykkur og ég byrja á þér, Björn. Þú hefur nú verið að skrifa greinar vinnubrögð Hafró í gegnum tíðina, þekkir þar til. Þú varst meðal annars í áhöfn á rannsóknarskipi, ekki rétt? Jú, Hafró er með mjög hugleiki, sko. Þannig að ég hef haft í áratugi mikið áhuga á því sem þar fer fram. Já. Og ég vil nú segja eins og mjög góð punkti á þér hvað er lítið fjallað sko mikilvægi sjávarins í kringum okkur. Já, og við værum ekki búandi nema fyrir gjöful fiskimi í kringum okkur. Það er forsenda fyrir byggð á Íslandi í rauninni á síðustu 100 árin. Nákvæmlega, og spurning hvort það er nógu mikið lagt upp úr þessu við krakkan okkur og svona í skóla hvað þetta þýðir, sko. Örugglega ekki. Ég meina, hafið er nú einu sinni sko 70% af jörðinni, rúmlega það. Já. Og þannig að ég hef fagnaði því mjög þegar ég heyrði að það er verið að skipta forstjóra þarna hjá Hafró. Já. Ég persónulega þekki þann sem var að fara frá ekki neitt en mér fannst og allt sem ég kafaði ofan í mér fannst alveg með ólíkindum hvernig stofnunum var rekin. Það var sérstaklega sko á fræðilega sviðinu, sko. Já. Og hefur verið rekin reyndar lengi. Ég megu ekki segja að þetta sé bara orðið 40 ára gamalt vandamál eða lengra. Jú, þeir hafa náttúrulega verið að nota aðferðir sem fundist upp 1930 sem eru síðan aðeins lagfærðar og svoleiðis. En eins og þú segir, þetta er náttúrulega alveg, ég meina, árangurinn hefur ekki verið neitt þannig lagað. Og hefur verið að sömuleyti bara alveg skelfilegur, sko, bara til tjóns. Já. Það er nú, ég hef fengið hérna marga fræðinga, fiskifræðinga, menntaða, líffræðinga og fleiri í þætti og þeir hafa allir eða flestir verið á þessari skoðun að hér séu við að gera kolvitleisa hluti og höfum gert til margra ára og við erum ekki að sjá að okkur og breyta þessu núna. Kannski það getur vel verið að þessi ríkisstjórn átti sig eitthvað á hlutunum. Hún er að gera eitthvað, það er svona aðeins að hræra í pottinu. Já. Ég held sko að bara nálgunin, ég hef náttúrulega búin að hugsa svo mikið og hvað við þetta, sko, ég er örugglega hugsanlega einn á báti, ég veit það ekki, en ég held að sko bara þessi nálgun sem við höfum haft í alla þessa áratugi, og þið viti hvernig Hafró er unnið með þessari þeir hafa rannsakað og reynt að áætla hvað hver stofn er stór og hvað hver stofn þolir mikið en ætla samt að byggja hann upp og það hefur nú
bara eiginlega ekki mistekist nema þeir viti bara hreinlega ekki hvað stofnarnir eru stórir. Auðvitað það vandamál. Ég fullir það, þeir hafa aldrei vita hvað stofnarnir eru. Nei, ég hugsa það sér sko. Ég bara bendi á þetta loðnuævintýri alltaf. Já, Þeir viti ekkert fyrir en loðnan komin á radarinn. Nei, á grunnslóð í rauninni komin upp á grunni. Það nefnilega sko, það eru þarna nokkra fisktegundir sem að ég held að við höfum gengið allt og hart í að veiða eða það verður að taka bara þá ákvörðun að ef við ætlum að veiða eins og loðnu, síld, kolmuna, makríl og kolmuna og þessar tegundir sem að lifa á krabbasvifi og svoleiðis, rauðátu, ljósátu og því sem að kemur með sko orkuna og próteini inn í vistkerfið. Þá eru bara sætt okkur við að það verður ekki jafn mikið og þorski og öðrum nytjastofnum. Því að bara mér dæmi gengur bara ekki upp. Nei. Og þetta er nú farið að skoðast víðar en hér og á öllum stöðum, Barentshafinu, við Nýfundaland, það er seginsaga leið og loðnan hrynur eða minkar á snarminkar þorskurinn í kjölfarið. Já, aðrar fiskitegundir líka. Það er engin svara því sko áður við byrjum að veiða loðnu, þá voru að veiða sko 450 tonna á þorski og guðum að vita hvað öðrum tegundum. Leið og að fara að veiða og ganga hart að loðnunni, þá missir þorskurinn 1,5 kíló í meðalþyngd, kynþroskurinn senkar og hrygnir og sjaldnar. Já, sjaldnar og seinna, mikið seinna, sko þetta var sko 50% þorski sem var 57 ára var hún kynþroska á sínum tíma, en eftir var ekki nema 30%, það var hún kynþroska sko mikið seinna og það senka náttúrulega viðkomunni. Og þetta sko í mínum huga þó þetta sé ekki reiknistæmi, að það gengur samt jafnan ekki upp að þú fjarlægir alla þessu orku og þetta prótein sem þessi fiskitegundir er að koma með í hafið, að þá er bara minna fyrir aðra að býta og brenna. Þetta snýst allt æti og lífskjör. Nákvæmlega. Og það er bara hjá öllum. Það er hjá öllum. Og æti byrjar sko í efstu lögum sko, og sko ef það er ekki byrjar í ljósátunni. Já, akkurat, og ef það er ekki þörungablómi og ljósáta og rauðáta og svona, ef hún kemur ekki niður í hafið sko, sem að loðnan og þessa tegundir sín taldi upp að gera, þeir eru að ná sko, þorskurinn er ekki að éta þarna upp í sko, smákarabættir og svoleið sko. En að ef við minkum þennan flutning á orkunni úr efstöðlögunum niður, það bara segir sig sjálft að í mínum huga, það bara gengur ekki upp. Nei, ég meina það eru sömu kenningar hjá mönnum sem hafa komið hérna, náttúrulega Jóni Kristjánsson í fiskifræðingi, saman sig Kristín Pétursson, Sveinbjörn Jónsson frá Suðureyri og Magnús Þór Hafsteinsson sem er látinn eða dói sumar og fleiri og svo líffræðingarnir Sigurjón Þórðarsson og fleiri hafa verið að tala þessa hluti og svo náttúrulega hefur þú bent á það að við erum búin að veiða á 50 árum 35 miljón tonn af loðnu. Sko, fyrir utan væntanlega eitthvað drepist og hvað sem það er og þetta eru svakalega tölur og það getur ekki lítið bara fram með þetta skipti engu máli. Þess vegna held ég að vera bara að taka taka ákvörðun að veiða hvað ætlum við að reyna að veiða mikið á þorski og hvað ætlum við að veiða mikið á loðnu og hinum tegundunum, kolmuna, makríl og þessu og sætt okkur þá við að við byggjum ekkit þorskstofnun upp á meðan við erum að taka allt ætið og allt þetta frá honum sko. Nei. Mér finnst þetta voðalega sko, hann fyrir náttúrulega eins og þið viti, éta undan sjálfum sér. Jú, það er náttúrulega kannski það alvarlegast að þegar þú stuðlar raunverulega að því að hver fisktegund, einn stór þorskur étur marga litla.
Já, því að hann þarf náttúrulega að éta mikið meira af eigin kjöti heldur en á loðnu til að ná sama þyngd, sko. En þú veist, það er örugglega að veiða allar þessar tegundir, en við verum að það er eitthvað endurhugsað þetta. Já, það er að gera... Og ég er alveg viss að margir í Hafró vita þetta og ég held bara þessi stjórnunarstíl sem hefur verið þarna, eins og ég, sko, að forstjórinn komi alltaf niður þrepi bara í Hafró. Þú veist, alinn uppi á Vilhjálmi Vilhjálmssyni eða hverjum sem sko, sem að var forstjóri, svo tekur næstu við og næstu við. Það er engin endun í sko, það er engin dýnamík í. Það er engin hugmynd að auki. Og bara, þetta er orðið svona bara, við viljum bara hafa þetta bara smúð. Já, og allir eiga að tala sömu röddu. Já, og svo einhver segir eitthvað, sko, að þá bara hann ekki svara, eða bara blammeraður, sko, sem upplýsingur. Eða bara útskúfaður, eins og hefur verið gert. Já. Þannig að við verðum að ná að tækla þetta með einhverjum nýjum hætti og breyta þessu. Já, það eru með sett í skýrslur þetta síðan 2002 þegar þetta var tekið út. Já. Þegar þáverandi skólastjóri Sjávarútvegsháskólans var fenginn til að taka út menningun innan Hafró. Þú ert að meina Tuma Tómasson. Þá kom bara í ljós að þeir tækju allir sko, gagnrýni sko, mjög illa. Já. Hvaða ár var það sem Hafró lagði til 22% aflareglur? Það er ekki 2007? Já, og það er alltaf verið að veiða bara 20%. Já, eitthvað svona. Þannig að sko, það er stjórnmálin sem taka þetta. Já. Þannig að hvað er þarna samspil? Þetta er ótrúlegt. Og svo þetta stóru, þetta vernda golfþorsk. Þetta allstæðis, skilur við. Já. Það eru 3-4 fiskar í hverjum einasta maga. Já. Og svo náttúrulega það, má ekki gleyma því að þessi sko stæðstu fiskar, árgangar, elstu árgangarnir, þeir halda svona betur sko þyngdinni sinni og það bara segir það bara beinlínis að það er sjálfsagt. Já, ég er að segja það. Gera það náttúrulega. Já. Mest afhullin náttúrulega fyrsta árin. Já. Það var ekkert venjulegt sem ég sá þarna út af Látrabjargi fyrir 2 árum, þarna á Strandbjörnum. Það voru bara sko, ég veit ekki hvað voru mikið af þorski, það voru einhverju 10.000 tonna af þorski þarna. Og það voru allt svona, það kom bara svona andlit upp, svona andlit. Það var þegar maður sleppti bara króknum. Hljóp í burtu. Já, það var bara ekkert að fara. Þið er ekki hvað ég tala á. Nei, það er einmitt, þú veist, einn punktur í þessu sem ég held að vera að gera þegar vonandi að vera endurskipuleggja aðeins í Hafró. Að þessi verði mikið meira samband og samráð haft við skipstjórnarmenn um landið sem hljóta að vita svona skipstjórar sem eru búin að vera í 20, 30, 40 og sumir upp í 50 ár að eltast við fisk frá hverju ári, jafnvel úr hverri verstöð fyrir sig einstaklingar. Þeir gjörþekkja fiskgengt á milli ára og hvernig fiskur haga sér og bregst við og hvar þarf ég að fara í dag til að sækja fisk og hvernig gengur það og annað í þeim dúr. Svo rifja maður upp sko, þegar sko, Matti Bjarna og þeir voru, þá tóku þeir dálítið svona, hafðu áhrif á það hvað við ætluðum að veiða í rauninni. Það var til hliðsjónar, Hafró sem sagt, og svo sem sagt var bætt við eða haldi við og það var allavega árin þar og undan. Það voru þessi skipstjórafundir nákvæmlega. Þar sko hringin í kringu landi sko og þar komu saman, það var skipstjórar, stýrimenn og vélstjórar og þarna var fulltrúi frá Hafró og þarna var fulltrúi frá ráðuneytinu. Skilur við? Og það var bara setið bara og spjallað og maður lærði af línubátunum, netabátunum, skilur það komu öll sjónarmiðin fram. En það var alltaf þessi hræðsla sko að skipstjórnarmenn sko vildi alltaf veiða svo mikið. Gráðir. Svo gráðir, það þýddi ekki að hlusta á þá.
sem er náttúrulega alveg Nei, það var- fáránlegt, því það var því að það er engin kenning. skipstjóri sem vill klára bara alla fiskinn þetta er svo villandi framsetning á því hvað, En meina, svona var þetta. já, ég veit að ég er bara sammálaður. Ég er ekki sammála að þetta hafi verið svona í skraftaða kerfinu. Nei, Nei, svona var það, ég er Þarna ekki að var meina við að það. tala um Nei. daga, Já, skilur ég er ekki að meina Við vorum það, ekki að, ástand stofnana gaf okkur meiri eða minni afla. Já. Við höfðum bara þessa daga. Já. Það var ekki þetta umrildi þessa daga að ég man. Nei, en það var dálítið gaman að því hérna í þætti fyrir einhverjum 3 vikum síðan. Þá var Kristín Pétursson frá Bakkafirði hjá mér og þá var hann að segja frá því þegar Eggert Gíslason stóð fyrir því ásamt síldarskipstjórnum norður í Ballarhafi, norður við Svalbarða, Já. að stoppa veiðar og senda skeyti gegnum Noreg það að íslensku síldarskipstjórnin væru allir síldir í land, hættir síldveiðum og það var að undirtökin áttu skipstjórnan Já. mennirnir á síldarflótanum ekki Hafrannsóknastofnun eða þingmennindir eða ráðherrarnir. Já, stoppa. Það voru skipstjórnarnir sem stoppuðu veiðar. Ég man eftir öðru svona dæmi þegar ég er bara á síld hérna við Suðurlandið. Þá var sko stoppuðar veiðar hérna fyrir Austaneyjar og út af smásíld og þá var lagt til, flotinn sem sagt, lagði til að Gulli á Voninni, hérna, gamli úr Keflavík, hann færi og tæki eitt kast og þá bara lagi þetta fyrir. Þáverandi sjávarútvegsráðherra sem man ekki alveg hver var, hann hafnaði þessu og allur flotinn fór þarna inn og það kostuðu allir þarna og allir með smásíld. Bara sem dæmi, þetta er svona hvernig skipstjórnarnir í þessu tilfelli tóku sér saman að sko hafa vit. Nei. Þú veist, þetta er Ég held að það sé alveg bara viskubrunnur sem ætti að nota mikið meira, Já. sko. Og bara þessi umræðaskil. En svo er annað, núna í 40 ár erum við búin að vera skipstjórar að skila inn veiði dagbókum Já. fyrir hvern einasta dag, einasta sólarhing. En það er ekkert gert með þessa veiði dagbókum. Það kom fram fyrir 3 árum. Já. Ekki unnið upp úr þeim. Það er bara rallið. Já. Það er ekkert litið á þetta. Nei. Þetta eru þúsundir hóla. Já, Á þessum stað, skrifað veður, skrifaði straumur, hver netatrossa sem það er þú dróst allt yfir daginn, tilbúið. línulengdin, þetta margir balar og og núna erum við að tala um gervigreind. Já. Hugsið Já, ykkur það að var- mata þetta inn í gervigreindin í dag. Já. Það væri hægt að þróa þetta og með miklu betri vitneskju Já, og þekkingu og nýta sér þetta. Já. Að nýta sér þetta. Það var reyndar á tímabili var útgerð í Grindavík vísir á meðan þeir voru að byrja að gera út af krafti á línu að þá voru þeir með svona aflabrögð á krókafjölda svona og eitthvað að gefa bara upp. upplýsingar. En ég held að það hafi verið sáralítið eða ekkert farið eftir því Nei. varðandi ráðgjöf eða neitt svoleiðis og maður hefur nú aldrei séð neina ráðgjöf vera byggð á einhverju netaralli þó að það sé búið að fara í netarall í 30-40 ár. Já. Ha. Nei, ég held að örugglega langflestir skipstjórar hafa alltaf skrifað hjá sér hvað Já, aflan á já, hverju já. degi, hvað Sko, fyrsta lagi sko, þetta er bara lína fyrir línu, bara hvert hól og svo bara næsta blaðsíða annar dagur og kemur alltaf aftur og þarna er fært inn í það er fært inn í skilur veður og allar Nú upplýsingar. þarf þetta meiri sé að vera rafrænt. Já, nú er Það er ekki í bókum eins og þegar ég var. Gæti verið beint í gerfigreindina. Já, Við vorum alltaf með gulubækurna. já.
Ég veit ekki, verður það til bóta að láta skiptur að vera í Excel-skjul? En það einmitt að verða Nei, Þetta þannig núna, sko. Já. Nú setur þú bara næsta hol, Þetta vola flott, sko. Þetta bara æðislega flott. En hugsaður að við skulum vera búin að gera þetta. Þetta eru, sko, ég veit ekki, þúsundir eða Þetta hljóta að vera fleiri tonn í Hafrannsóknastofnun. Bæði tonn og þetta er meiri, sko, dagar, skilur, og hól. Já. Þarna er þetta að sjá, skilur, þarna er þetta að fylgja hvernig, ef þetta væri allt sett inn í, skilur, svona fljótandi graf yfir landið, þá sæjur bara göngurnar í sjálfu sér hreyfast á kortinu. En svo náttúrulega hlýtur að vera einhver hindrun í því að þegar sem sagt, svona upplýsingar liggja fyrir og við vitum það alveg að ef það kvótinn yrði aukinn í alvörunni 100.000, 150.000 þá mun veðið í bankanum lækka, sko. Það bara er þannig, kvótaverði lækkar. Já, hann var nú í síðasta þætti hjá mér Jón Bjarnason og hann sagði einfaldlega að úthlutun á veiðiheimildum og kvótabinding á tegundum, það væri bara verið að gera þetta fyrir bankana út af veðhæfni. Nákvæmlega. Svo þeir ættu aðgang að. Svo fer þetta saman líka, eins og þeirra stjórnmálafólk, ráðherra í þessu tilfelli, eins og bara byrjaði með Þorsteini Pálssyni, það hefur engin ráðherra að því ég best veit, gengið sem sagt farið framhjá Hafró, sko, breytt úthlutinu. Ekki eftir það. Nei, ekki eftir það. Nei. Og þeir eru búin að vera nokkrir ráðherrarnir, sko. Þannig að hvaðan er þetta samspil allt saman? Já. Það er náttúrulega hvatinn hjá hagsmunaaðilunum gríðalegur og hann hefur gríðaleg áhrif á öll vinnubrögð hjá Hafrannsóknastofnun og svo náttúrulega megum við ekki gleyma það var stjórn í Hafró og hún var skipuð af 5 fulltrúum og þar voru 3 fulltrúar útgerðarinnar, 1 frá starfsmönnum Hafró, 4. og svo 1 til skiptis frá farmönnum og sjómannafélagi. En það nú búið að breyta þessu, þá menn kallaði bara til ráðgjafar. Nú þetta kallað bara ráðgjafarnefnd, eitthvað þess aftar, sko. En þetta er auðvitað og Eggert Benedikt núna forstjóri. Talandi hvata, það er líka það er ekki letjandi þannig að sé fyrir stjórnmálamannin, ráðherrann, að geta skilt sér á bakvið að Hafró sagði þetta. Við gerum bara svona. Þetta er stórkostlega hættulegt dæmi. Það er af því að við höfum ekki verið að skipa fólk í ráðherrastól í gegnum tíðina sem hafa þekkingu og vit og getu til að taka ákvarðanir í ljósi ástandsins í hafinu sem það þekkir sjálf. Þetta eru bara fólk sem tekur bara við tölvupóstum frá Hafrannsóknastofnun og annað í þeim túr. Já, þetta er svo einfalt, sko, og þá náttúrulega ert þú stikkfrí, þú bara þín ábyrgð bara, þú varpar henni bara yfir á Hafró. Þegar Þorsteinn Pálsson gerir þetta, þá er hann búinn að liggja undir ámælum frá Hafró að það sé ekki hægt að auka við af því að það hefur verið fyrir fram úr síðasta ár. Þess vegna getum við ekki aukið við núna. Og þetta kom kolli hvert ári og fætur öðru. Og þá segir Þorsteinn Pálsson bara, ég fer bara eftir ráðgjöf þeirra. En hvað skeiði þá? Aldrei verið minni afli. Svo það hefnaðist nú ekki betur undir en það. Og við töpum. Það er líka alvarlegt mál þegar vísindastofnun, svona eins og náttúrulega Hafró að það er engin árangur af uppbyggingunni í fiskistofnum og við erum aldrei tilbúin að draga í land, stíga skref aftur á bak til þess að endurskoða og endurmeta aðferðafræðina sem er notuð. Mér finnst þetta stórkostlega furðulegt og þarna eru bara fjárhagslegir hagsmunir, bæði banka og einstakra útgerðarmanna og á sama tíma þá samþjappast þetta allt saman á örfáar hendur. Þetta er margoft, sko, núllstilt stærð þorskstofnsins, sko,
reglulegu millibil. Fóru 2002 fóru þeir gáfu þeir út skýrslu það að þeir eru ofmetið stofninum 600.000 tonn. 600.000 tonn. Já, og svo aftur 2019 og eftir það þá hurfum við þarna 400-500 tonn þú veist, og þá breyttu við reiknur og það engin sem það segir engin neitt segir neitt og segir býtu hvernig stendur á því að þið ofmátuð stofninum 600.000 eru þið ekki að vannmetan í árum 600.000? Er það rétt munað hjá mér að fyrrverandi Hafró þegar hann var forstjóri þegar hann var spurður einhverja 1000 eða 2000 tonna aukningu hjá henni í Bjarkey sem að þegar hún setur það inn að þetta geti haft stórkostlega áhrif á stofnin talandi 600.000 tonn hér og 700.000 tonn þar þetta er ótrúlega vinnubrögð ég ætla bara að lefa mér að segja það algjörlega út á kortinu. En þetta nú það sem að við erum að kljást við og auðvitað langar manni að koma með einhverja tillögur sem eru haldbærar og geta staðist rök og staðist skoðun og annað og maður hefði til dæmis haldið núna að í því efnahagsástandi sem við erum í dag að veiða 100.000 tonnum meira af þorski heldur en við erum að fyrirhugað að gera og veiða 300.000 tonna þorski í ár og gefa ufsaveiðar frjálsar af því við erum ekki að veiða þann kvóta og nei, fyrir nú þetta það en síðan ættum við að gefa rækjuveiðar frjálsar og ýmislegt að opna þetta þannig að fleiri hefðu aðgang að miðunum með einum eða öðrum hætti. Algjörlega. Og með svona þá náttúrulega verður til nýsköpun bara í atvinnugreininni slíku, inn í fiskvinnslinu og alls þar er fleiri komast af. Þetta er vinn fyrir samfélagið allt saman, engin spurning. Tökum þessi 100.000 tonna þorski sem verið ekki við, fær allir á markað. Bara stjórna fiskveiðum. Hún situr í ráðherrastól, hún á að stjórna fiskveiðum. Þetta heitir að stjórna fiskveiðum. Þetta bull sem er í gangi núna er bara eilíðar vél sem bara gengur gegn hagsmunum þjóðarinnar. Og meiri segja væri hægt að setja það sem skilmála að það mætti ekki flytja hann óunnin úr landi. Nákvæmlega. Ég meina þetta er partur af þessari stjórnum sem þarf. Þó að við viljum hafa auðvitað sem minnst þannig laga séð áhrif, neikvæð áhrif. En þetta er stórmál eins og Arnar Atlag kom og sagði hérna einu dæmi. Verðmæta aukningin að vinna fiskinn hérna heima inn í öllum krummaskuðunum og öllum fiskvinnslunum all land. Þetta er bara stórmál fyrir bara bæjarfélögin ein og sér. Þetta bara skiptir rosalega miklu máli. Atvinnustigið myndi hækka mikið. Og þetta núna þurfa næstu skref að því að við erum líka kannski að tala annmarka stjórnunar sem er fyrir að þá verður, þetta er partur af því að setja fisk á fiskmarkað þannig að allir hafi aðgang á hann sem er í fiskvinnslunni og það verður nýliðun í fiskvinnslu líka ef allur fiskurinn kemur á markaði. Það bara segir sig sjálft. Þó að einhverjir fái meiri úthlutun en aðrir í einhverju kvóta. Bara fiskurinn að fiskmarkað. Bara þessi 100.000 tonn, þau fara bara á markað. Er ekki Danir og Grænlendingar að taka sinn kerfi alveg í gegn? Þeir eru að endurskoða. Danir eru þeir ekki að kalla kvótaðan tilbaka á næstu 5 árum? Já, ok. Þannig að það eru margar leiðir færar ef menn vilja fara. Ef þeir vilja fara nefnilega. Þetta er mergum málsins. Vilja fara það Hvernig stendur á því að Danir er að hætta með besta fiskveiðistjórnkerfi? Getið þið sagt mér það? Danir, skilur. Við höfum langa sögu í fiskveiðum. Danir eru aðeins framareldur við því. Þeir ætla að kalla allt inn og bara auka krókaveðar og svoleiðis opna þetta því að þetta er búið að safnast og þjappast allt og mikið það er nú sama með Norðmennina þeir voru að skerða kvóta hjá sér en þeir skertu ekki strandveiðiflota
Þeir setja það bara að byggja. Hugsaðu þér það til dæmis. En það má sko, þetta er þetta ekki dálítið villandi, þú veist að tala strandveiðiflota eins og við skiljum hann á Íslandi. Þetta er allt upp í sko 100-200 tonna skip sem tilheyra þessi hefðbundi vertíðafloti í Hafró. Já, þetta er bara eins og hefðbundi vertíðabátar, aðrir en togarar. Og við getum ekki sett 10 eða 15.000 tonni við á strandveiði. Hvernig geta normenn gert þetta? Svo er náttúrulega liggur fyrir núna til að frá Landssambandi smábátaeigenda að leigja 30.000 tonn á þorski. Hvað er 4 milljarðar? 4 milljarðar. Borga helmingi hærri veiðigjöld heldur en... Er þetta ekki 147 krónur á móti 47 krónur sem verða eftir sko áramóti núna? Sem ríkin fengi. Já. Og vill engin stjórnmálamaður ávarpa þetta í óundirbúinni fyrirspurn eða hvað sem það er eina sem þessi stjórnmálamenn kunna á Íslandi, það er bara þöggun. Haldið þið kjafti, við erum að renda hérna besta fiskveiðistjórnkerfi í heimi. End of story. Það er kannski von núna eða að vera mikla breytingar. Hún virðist nú að beina í nefinu ráðherrann okkar á Hafró að komi nýtt blóð. Það eru fullt af starfsfólki þarna og færu fólki sem að sérfræðingum sem hefðu áhuga að breyta kúrs. Já. Og það þarf náttúrulega að gera, þú veist, plan til lengri tíma. Og það getur vel verið að þurfa að gera þetta í áföngum. Það náttúrulega, það veit enginn hverjir sækja stöðuna þegar hún verður ráði í hana í mars. Væntanlega auglýst núna eftir áramót strax sko. En er það ekki reynsla bara allstaðar? Í öllum stofnunum. Það er ykkur skipaður svona til ykkur stíma og svo er hann bara ráðinn áfram til 5 ára. Þetta er bara partur af þessu kerfi okkar, bara stjórnmálakerfinu heilt. Það er reyndar í fyrsta skipti í dag að það er ekki menntaður fiskifræðingur sem er forstjóri. Og það er auðvitað ekkert verra. Það er ekkert verra. Það þarf ekkert að verra. Eina sem er verra er persónan sem er í þessu. Þetta er bara SFS maður sem er bara plantaður það inn. Við skulum alveg þekkja Eggert Benjamin. Við skulum bara alveg þekkja hann. Við erum búin að sjá hann í þessu kurlimiðin í Svandísi Svavarsdóttur. Við þurfum ekki að læra tvisvar af því. Nei. Láttu það ekki taka 40 ár. Það eru náttúrulega svo mikla breytinga framundan í sko fiskveiðistjórnun og út af þessum umhverfisáhrifum og öllu þessu og umhverfissinnum eins og með trollveiðarnar. Það er alveg bókamál maður veit ekki hvað þessu langan tíma það tekur, en það er alltaf verið að þrengja að þeim. Jú, og svo náttúrulega getum við bara byrjað á að horfa á hvalveiðarnar. Það er verið að stoppa hvalveiðar. Og það er verið að minnka sennilega togveiðar eða þrengja að þeim. Já, ég er að meina það og verður gert meir og meir. Og það verður jafnvel á netaveiðum og ýmsu öðru sem verður þrengt að. Og það talandi Hafró. Hvernig, af hverju er það ekki bara eðlilegasti hlutur í heimi að Hafró hafi skoðun á því með hvað hætti fiskurinn er veiddur? Sjálfsögðu. Ég meina það bara hlýtur að vera eðlilegur hlutur að hafa skoðun á því hjá Hafró. Maður hefði haldið það að það væri rökrétt að gefa veiðarfærum einhverju engun. Fiskur í troll ef stór höl á kannski 10-15 tonn eða meira að þá ertu með blóðsprungin fisk í trollunum. Reyndar hefur þetta lagast mikið þegar menn eru konur með afla nema á bæði póka og belg að þá eru þeir að hífa leiður komni með einhvern afla í trollið. Þeir eru að hífa jafnvel bara eftir 10 mínútur korter ef því er að skipta. Tveggja pókasystemi hjálpa líka en svo náttúrulega
í flestum tilfellum krókaveitu fiskur á handfæri eða línu eru náttúrulega með eiginlega bestu gæðin en þar á móti kemur að hann jafnvel smærri á línuna og heldur en ég til dæmis í net. Það þessi umræða líka sko þetta fræga kólefnisspor sko. Togararnir skilja eftir sig svo mikið kólefnis og veiðarfæri sjálft að því að skrapa botninn og þá losna fullt af köfnunefni upp eða koltvísýrinn sem óæskilegt. Það sannað að það skerist? Að bátar sem að toga á 100 til 200 föðum séu með menga andrúmslofti? Nei, trollið menna ég. Ég veit að reykurinn mengar. Já, nei, það sko þegar trollið dregst eftir botnin og þá rispar að botnin, talað rispi botnin, þannig að losni kólefni sem búið að byggja, sem búið að festa sig í þetta sé meira heldurinn frá öllum flugvélaflotanum í heiminum. En kæru vinir, við erum nú bara í raunveruleikanum. Við tókum eingöngu á 5% af landgrunninu. Það hvergi annars að við drögum alltaf á það heitur fiskimið sem eru bara þekkt hérna í Hringirkjulandi, þar drögum við trollin. Við erum ekkert að róta upp restina 95%. Við verðum að passa okkur að þetta ekki í vitlausu hóluna. Nei, en sko, þetta eins og með hvalveiðarnar sko, á endanum kannski, þá skiptir ekki máli hvort það rétt, satt, eða hvort það rökrétt eða ekki. Það þessi tilfinningulegu rök sem að þú trompa svo á endanum, sem ræst ekkit við, sko, að þetta eins og að ræða bara við grjót, þú nærið engum áranga, það bara búið ákveð þetta sé hættulegt, Attenborough er búin að sýna myndina og það bara voru það ekki teiknimyndir? Það bara svona. Voru það ekki teiknimyndir? Ég meina það skipti engum að vera teiknimyndir. Voru það ekki teiknimyndir? Ég sá þess að mynd, það voru teiknimyndir. Hvernig dettur okkur í hug allir nýttir þessi sjó að horfa á svo teiknimyndir og halda þetta hafa eitthvað að segja. Akkur hún ekki með venjulega með sáuðu skipin og allan búnaðin og allt sem þetta kostaði. Akkur voru þeir ekki með myndir af trolli vaðandi inn í kóral eða eyðileggjandi botnin eða. Þeir lögðu ekki fram sannanir að neinu tægi. Þetta var áróðursbragð sem kallinn lét hafa sig í og var hann hundur heita ef hann dregur þetta ekki tilbaka. Það en kóralrif hafa verið eyðileg þó það sé ekki hér sko. Það eru kóralblettir hér sem hafa verið eyðileg hérna líka. Ég skal fara í vinnu ef þeir biðja mig að sýna þeim hvað þeir get endurheimt kóral. Það ekki eftir okkur. Ég sá kóral sem hafði verið brotið niður, sennilega af Þjóðverjum. Þeir voru þeir einu sem hafði verið á undan okkur þarna. Kannski rússum ekki að tala í Skerjadýpinu. Já, Skerjadýpinu, já. Ég skil alveg þú ert að fara. Þar heimasvæði og við drógum ekki þar því að það var kórallar en hann var mjög brotinn og mikið af trollum og drasli sem voru þar. En þetta svæði má til dæmis bara loka. Það ekki dregið þarna. Það má bara loka því. Ekkert vandamál núna með þessi kort sem við höfum í dag. Ég skal sýna þeim þetta svæði. Gjörðu þið svo vel. Þannig þetta endurheimta risastórt svæði. Já, en ég skil sko hvað þetta var eins og með þessi. Svo var náttúrulega svæði fyrir austanóli, hérna, þú veist, út á Austfjörðunum. Þetta meina Rósagarðin. Rósagarðin. Já, komið aftur með Rósagarðin. Sko. Og skipið sem fór með hérna, járnbita á eftir sér og dróð þar heila viku. Við eigum ekki að láta draga okkur inn í svona vitleysu bull. Þetta sama sagan sem gekk hér í 10 ár eða eitthvað þegar Rósagarðurinn fannst. Þetta var aldrei sannað á einn eða annan hátt. Svo heldur tógar áfram og það ennþá verið að veiða þau. Færi getur að veiða. En maður hefur, já, við höfum verið að veiða Rósagarðinu. En maður heyrði sögur af því að það hefðu einstaka togaraskipstjórar verið að setja trollið út bara með bobbingalengjuna og enga möskva fyrir aftan. Og þeir líka víra og við maður veit hvað til að laga til á þess. Já, búa sér til. En ég skil alveg með eins og þú segir, Óli, sko,
bara 5% af hafsvæðinu hérna sko. Já, þú getur alveg sett það bara út á kort. Já. Það er og innan við 5% sem við drögum nokkuð tíman. Annars staðar er ekki fiskur, en þar eru púttarnir sem hafrósetti. Á þessum svæðum. Já, magna með hafi sko. Við vitum ekkert 80% af flatamáli hafsins. það er Það er ekki fiskur það. Við náttúrulega vitum eitt. Það er ekki skilyrði fyrir fæði. Síðasta sólarhringinn hafa verið 200 jarðskjálftar Já. á Reykjaneshryggnum fyrir utan Reykjanes. Hvað hefur það brotnað af kóral þar á því svæði? En sko það er nefnilega, það er annað að vita og svo hvað, þú veist, er að eiga við. Þú veist, í umræðinni, í umræðinni sko. Þú veist, það er rosalega sko fróstareinandi, þú veist, að vera ræða með einhvern. Þú veist hann er að segja ránt frá, eða þú veist, því sem hann trúir er reynilega ránt, en hann bara er staðfastar á því sama hvað þú segir að það sé bara rétt hjá hann. Erum við ekki allir, við erum að tala hafró sko, þeir eru búin að steypa sig fasta í þessa aðferðafræði. Já, til dæmis. Já, ég bara þetta í 4 áratug sko. Talandi áhrif á lífsgæði þjóðarinnar, lífskjör þjóðarinnar, þetta er stórkostlega stórt mál. Þetta risa hérna kóralsvæði þarna norður úr Ástralíu, þetta fræga stóra kóralsvæði. Það hefur aldrei verið tógað þar. Nei. Það er bara dauð. Nei. Já. Skilur þú? Já. Menna, sko, það er ekki hægt að segja svona hluti eins og þau gera, sko. Það er bara ekki hægt. Það er verið að djöflast af nýsjálendingum fyrir að nota troll, sko. Það var þessi Órans Röffi veiði þar. Þá voru sögurnar, það er náttúrulega Geiri Péturs gæti náttúrulega sagt okkur hvernig þetta var, en hérna skipstjóri sem var skipstjóri þarna, en þetta voru einhvers konar háir fjallgarðar og þeir köstuðu sko og drógu niður. Það þýðir náttúrulega að trollið eiginlega bara flýtur niður. Þeir notuðu stóra hlera sem sökkkrafturinn dróð þessi troll á eftir sér niður brekkuna og þeir voru að fá risa hólavessu sko. Þetta var svona svipað og þegar við vorum að reyna að veiða búran. Þetta er bara búri, þetta er ekkert annan búri. Já, ég lendi aldrei í að veiða þennan búra. Þeir voru þarna með Suðurlandinu. Þeir voru að gera þetta í Vestmannaeyjum, togararnir þar. Sævar Brynjólfsson á sínum tíma og hann Sáhöfn. Hann er náttúrulega færasti skipstjóri sem ég veit í öllu veiðiskap með nánast hvað að verði að færasti með. Var hann ekki síðast á fjölaðar? Hann var síðast held ég á Skötusel. Já, Skötusel, já. En hann var líka hérna á túnfiski. Já, hann endaði út í Brasilíu á túnfiski og Sveit Valgeirsson með honum, þeir voru þarna, fóru með skip niður til Brasilíu. Já, ég man eftir. Talandi annmarka, að því ég myndist á það á hvernig þetta er framkvæmt fiskveiðistjórnin. Og náttúrulega og sjálfbærni og allt þetta, það tala mjög mikið þetta. Já. Sko, er hægt að tala sjálfbærni þegar við erum búin að standa í brottkasti í 40 ár og lengur jafnvel. Þú veist, þegar við opnuðum Lensportinn bara ég meina alveg svoleiðis. Svo erum við eftir 84 þegar verður kvótakerfi. Þá þá förum við að landa fram hjá fiski. Við förum að handvelja fiskinn sem borð. Og hvað er verðmæti og hvað er minna verðmæti af því að það er kvóti. Það er eina ástæðan og sem sagt að geta haldið áfram. Ísprufusvindlið, heimavigtunin, stórkostlega hættulegt fyrirbæri sem sagt alla þessa svokölluðu stjórn og endurvigtunin og allt þetta. Og þetta þú verður að aðskilja, heimavigtun er eitt og úttaksvigtun er annað. Já. En það sem punkturinn minna þetta er meir og minna eftirlitslaust og ég segi þetta út af því að ég var nú að keyra trukka í gamla daga af fiskmörkuðunum
sem sagt, og þá var verið að landa úr skipunum og þessum fyrirtæki sem voru með heimavigtunarleyfi, þetta fór bara beint inn í kælir, sko, þú veist, meira og minna. Þetta er náttúrulega fiskurinn sem er til leigu á markanum í dag, fyrir 550-600 kall kílói. Já, já. Þú veist, það þurfi ekki að vigta. Og þeir sem eru með endurvigtunarleyfið, þeir sem sagt, ef endurvigtunin fer fram eiginlega á fiskmarkaðnum, sko, Já, já. þú veist að þá er það 3-5% svona, en leiðu þú komin inn í fiskvinnslu, þá er það 15-20. 15. Þannig að þetta segir allt endaleysis vitleysu. Já, já. Bara því miður. Það þarf auðvitað að taka á þessu og Já. breyta þessu til eðlilegs horfs. Já, nákvæmlega. Það er engin spurning. En við erum náttúrulega að tala þetta, strákar, hvernig megi gera þetta betur og hvað þurfi raunverulega að gera. Þá erum kannski fyrst að tala hvernig getum við leiðrétt og komið vitinu í rauninni fyrir Hafrannsóknastofnun og þeirra vinnubrögð. Því það er nú eiginlega kannski skref númer 1 að reyna að finna út úr því hvað getum við gert betur. Kannski það bara að setja sannleiksnefnd inn í Hafró. Hvað segir þú? Þú er búin að skoða Ég sko, mín skoðun, það er náttúrulega nú er að verða tæknibylting í sjávarrannsóknum alveg eins og í öllu öðru. Já, Og maður bindur vonu við sko að með nýjum manni og í brúnni að þá farið er aðra leið og hugsa hafið í heild ekki bara þorsk sem þorsk og svoleiðis og taki tillit til. Ég var nú að lesa grein eftir hann Vilhjálm Hjálmarsson, jú. jú. Og hún er síðan rétt 1999. Þá var hann að vara við eða segir að við þurfum kannski að fara að hugsa að minnka loðnuveiðina svo þorskurinn hafa að éta. Já. En þetta er sko bara hjá Hafró sjálfu. Já. Og það er ekkert gert með þetta, það er ekkert hlustað á þetta frekar en. Og það er þessi einstofna aðferð að hugsa, já, að hún er bara basis tíma. Það sjá það allir sko í dag og þeir eru að breyta þessu út í heimisumir sko að fara að hugsa þetta sem eina heild vistkerfi sko. Að það þurfi aðeins að taka tillit til annara áhrifa og með gervigreindinni núna, þetta er bara ótrúlega tækni sem er að koma fram. Þú veist það sé hægt bara að senda lítinn kapát og hann getur siglt marga kílómetra og safnað sjó, svona sínum og síðan er bara að rannsaka hvaða fiskar eru þarna eða hafa verið þarna, hvaða tegundir. Já. Jafnvel hvaða stórir sko. Já, ég menna, hann getur bara tekið þetta upp á bara með kvikmynd. þessi umhverfis DNA. Og svo þessi myndataka sem er líka að verða sko. Já. Og það er hægt að byggja upp alveg þvílíka þekkingu á stuttum tíma miðað við þetta togararall sko. Togararallið er náttúrulega alveg bara steypa. Það er steypa. Frá upphafi sögðum við það að þetta væri ekki gerlegt. Eins og ég er búin að tala aftur Nóa í Bandaríkjunum hentis eftir 2 ár. Skilurðu? Já. Það sem þú ert að segja núna er að stórauka rannsóknir, detail rannsóknir. Já, og nota flotan í kring til að afla upplýsingar. Þú veist ekki bara safna þeim og setja þeim í skúffu. Nei. Og þannig að það er svo margt í þessu sko sem er spennandi núna er að koma og það er svo nauðsynlegt að veri tekin sko ekki bara keypt nýtt skip til að fara í togararall. Sem er bílað við bryggjuna alla daga. Sko, það eru fleiri tugir manna borði í skipinu á hverjum degi. Og þið veitir sko Hafró hefur kennt umhverfisbreytingum rosalega margt sem að misferst. Það er allt. Nýliðun og guðm og þetta hvað. Umhverfisbreytingar, að fiskurinn það sé svo mikil breyting að hátterni fisk og hann sé ekki þarna en alltaf skuli toga á sama blett áratugum saman og ætlast til þess að fiskurinn sé á sama blett. Það er sömu tógi sem það voru 1984.
Það er bara umhverfið Er ekki sömu trollin og hlerarnir og allt núna? haft þeir settu rosalega þetta. breytingar, Já, þeir settu en bara þetta. ekki breytingar á því að fiskurinn Og hljóta að vera það sem veiðarfæri var þá fyrir 40 þróast í gegnum alla tíð og fiska miklu meira, þau eru ekki en notað. það er nú kannski Nei. ekki það vittlusast að við tógarrallið að þeir séu að endur nýja neti bara eftir þörfum og annað þess að það. En með svipuð veiðarfæri eða sömu veiðarfæri að þeir voru í upphafi. Já, það meikar er ekki. sens. En þeir gætu búið til ný tóksvæði. Nákvæmlega og tekið til umhverfisvátt og veður svo ströyma og guðma þetta hvað sko. Bara það þegar er hófukerfið að í staðin fyrir að taka púntana og kasta eins og út á slóðina algjörlega eftir sko hendisemi, bara ef þeir hefðu kallað til skipstjóra sem voru greinilega að vinna á þessu svæði, annar sem greinilega var að vinna á þessu svæði. Ég sjá þetta allt saman í bókunum sem við hefum búin að bá. Þeir vita alveg hvar menn er að vinna. Kalla kannski 2-3 á hverju svæði og hvar myndu þið setja niður troll? Hvar myndu til við þess pröfa? Já, pröfa. Hvar myndu þið setja pröfubútana? Myndu þið alltaf setja það á miðin skilurðu? Og búa bara til línu þar. Hérna myndi ég pröfa. Ég get bara sagt ykkur það, ég hérna Þögli-banki, það var svona horn, þar fékkst fiskurinn. Við fengum alltaf fisk á því bletti. Þeir voru hérna 2-3 mílur fyrir ofan okkur, engin harður blettur, bara eitthvað drulla. Hér komu þeir á hverju vori og tóku þetta trollið. Það var aldrei fiskur, ég sá aldrei skítu fiski hérna upp á. Ég var ofta að veiða ég fyllti skipið upp á 6 dögum, 300 tonn, hérna á þessu horni. Á sama tíma og þeir komu hérna, ekki fiskur, bless. Já. Lentuð þú ekki þessu á Sæborginni? Það varst að draga og þeir voru einmitt í farinu við endaböðunar. Þú varst með púkkaða trossur. Þetta var svo auðvelt að setja þessa punkta í samræmi við þeir gáttu tekið til þess Þjóðverjahólana. Þetta var svona hefðbundið svæði fyrir karfa og ufsa. Þeir gáttu tekið sunnan í boðanum, upp á Reykjanesgruninu, utan á Reykjanesgruninu. Það hefur verið að setja þessa punkt á rétta staði. Þá fengið þeir allt aðrar upplýsingar skilur af miðunum. Þeir eru ekkert á miðunum með helmingir af þessum punktum, ég vil minna. Svo er líka annað punktur sko, það er svo vita svo rosalega lítið fiskitegundir á fyrstu 2 árunum. Já. Dánastuðlinn er alltaf svo sami. Fyrsta árgangin. Já. Sko, dánastuðlinn á seiðum er jafnhár þeir eru bara með hann 18% að meðaltali. Já, og sko eða 16%. Við vitum allir náttúrulega auðvitað dánastuðlinn lang mestur. Já. Fyrsta ári. Það sjálfsög. Segir sér sjálft. Og þetta skekki náttúrulega rosalega myndina ef þeir viti sko, að hafa fastan dánastuðl í síbreytilegum heimi neðansjávar. Þú færð aldrei nálægt í rétt útkomu sko. Nei, getur það ekki. Nei. En það er bersýnilegt að við erum sammála það þarf að taka þessi vinnubrögð alveg úrskeraðu upp og breyta þessu. Alveg 100%. Sko nýliðun er bara reiknað frá 3 ára 4 ára fiski sko. Það er bara lífspursmál fyrir þjóðina. Já. En við ætlum að ná einhverjum árangri. Já. Og við þurfum á því, og þess vegna hef ég sagt núna alveg hygglust, þessi ríkisstjórn á að bæta við 100.000 tonnum af þorski í ár og gefa ufsa frjálsar út úr kvóta, gefa rækjuveiðar frjálsar, Steinbítinn. Þess vegna steinbítinn og fleiri tegundir, kólategundir eins og skráp og öfukjöftu og vitsis og fleiri tegundir. Sjálfsagt að fara varlega að þessu öllu, gera þetta bara svona stig af stigi og horfa alltaf á árangurinn eða árangursleysið. Þetta er bara, við verðum að laga þetta. Þetta er bara stórkostlegt mál. Verðum að breyta taktík. Það meðast frábær punktur hjá þér upphafi að það er hvaða þjóðin lætur þetta sig litlu eða engu skipta. Nei.
Nei, Það náttúrulega alveg með ólíkindum. Sko. Það er Þetta eins og náttúrulega- eiga gullnámu. Já, og veit ekki, og vil ekki nota hana. Nei, og bara, þú veist, vera skýt sama Já. hvernig Hvað þetta kemur grafa úr henni? upp úr henni og hvernig og hvað. já, eða hvort það kemur eitthvað upp úr. Já, og eða hver á hana. Já, og þú veist, og svo fólk náttúrulega er alltaf að heimta að hafa Já. betra og Já. betra og betra. Þið verðið að skilja það að það var 95 og 96 þá var bara gert í því að drepa niður umræðuna Já, jú. sjávarútveg. Sammála. Þetta átti að vera eitthvað Já. sem skipti þig og þig einhver máli. Nei. Við sjáum bara þetta. Já. Verið ekkert að skipta ykkur að þessu. Nákvæmlega. Þetta var svona. Já. Skilur, það var bara þakkað niður. Og svo Menn sjá- voru reknir úr vinnu, Já, já. mönnum var hótað, þetta var svona. Akkur var auðlindin á ríkisútarpinu lögð niður. Já, sem dæmi. Tíminu og þáttur eða korter já, státtur já. eftir fréttir, hátíðisfréttir. En það er, sko, svo náttúrulega bara tekur maður eftir því bara þegar maður er að tala um þessi mál, að bara með svona heilt yfir, auðvitað mismunandi eitthvað, 50 ára fólk og yngra, það bara er ekki að fylgjast með, það er bara að gera allt annað í lífinu en þetta. Og það náttúrulega kemur til út af því að þau átta sig á því að það er engin aðgangur fyrir þau. Nei. Rúf er alveg Steindautt þakkar þetta í hér. Það er Nefnir auðvitað. þetta ekki. Þar er Fjárveitingin. krumla stjórnarinnar. Þetta er alveg stórfurðulegt, þetta mikla hagsmunumál þjóðarinnar að Rúf bara nefnir Nei, og aldrei. Nei. Þetta er ríkisstofnun. Ég verð að segja Ætti það. að vera að gæta Hvað hagsmuna heldur? Þjóðfélagsins alls. Fólk fylgist með bréfunum sínum, hlutabréfunum. Já. Þetta er stæðsta eignin sem við eigum. Já. Akkur er þetta ekki á hverjum einasta deg, eins og þú sagði. Akkur er þetta ekki bara auðlindin eftir fréttir eða fyrir fréttir eða eitthvað. Nú eða bara yfir höfuð sjávarútvegs þáttur einu sinni í viku. Viku bara á Rúf. Nákvæmlega. Þar sem allir eru eiga jafnt aðgengi. Viðtal við þessar sem eru að veiða skilur búin að ganga vel síðustu viku og svona og meina Bara þá væri áhugi á fréttir þessu. af aflabróðum og fréttir af Þetta er rosalega sérstakt, sko. Það er svona eyríki sem að hefur... Ég man eitt, þegar ég var strákur, löngu áður en ég var að hugsa út í að fara út að sjó, þá þekkti ég alla aflaskipstjórna og tóra Já. og ég vil á bátunum líka. Já. Maður las þetta mennindir í brúnni í gamla það var bara stanslust. Þetta var í fréttum. Það var bara í fréttum þegar menn voru að selja þessar stóru sölu. Eina ríki var að afhenda Aribindi gullþorskin fyrir að vera með mestan afla. Þetta voru greinar í blöðum. Það var í 4 fréttum á daginn í ríkisútvarpinu, þá voru sagðar síldafréttir. Þú veitum ekki hvað síldin er. Hvað bátar væri að fá á hverjum degi, þá voru Hvort að síldin er í kolgrafa fyrir þið eitthvað starfstað? Núna fréttist ekki hafinu fyrir nú úlnar í kolgrafa. Ráður að banna það við hann. Já. Og hún drafst öll. Hún drafst öll. Hann hérna skipstjórinn á Akranesbyggð, Bjarna Ólafssyni, hann ringdi í ráðherrann. Hann ringdi í ráðherrann og sá honum, hér er torfa við torfu, akkur höldum við ekki áfram. Og öll skipi voru á fullu, regneitabátur voru á fullu, það var saltað á bryggjum við Breiðafjörð, Vestmýta voru tilbúnar að flagga og bræða og nóg af síld. Hann tók sér viku, heila viku, nei ekki veiða. Viku seinna, kolkragar gerðu fullir af úldinni síld. Má ég segja einu litla sögu að framhjá löndum. Við höfðum þann háttinn á, þetta var 99-2000, 30 tonna pungur og við vorum 4 á. Og þegar við beygðum inn í höfnin í Sandgerði, þá voru þetta fyrir myndavélarnar hjá Fiskistofu og þá skimuðum við eftir Fiskistofubílum
og hérna sem sagt ég var í glugganum og svo strákarnir á Sigur og Vandi og svo einn á springnum frammi á Stefni, svoleiðis gerði þetta og við náðum yfirleitt að leggjast í sama plássi sko, þannig að það var stutt að sækja bílinn sko og við höfðum þá reglu, sérstaklega seinna árið að það fór alltaf helmingurinn af aflanum sko þann daginn framhjá. Það var bara, við förum þá bara litla hrunnsöðu, það verður bara að hafa það og hérna, en það var svo rosalega erfitt að sko, verða sér út kvóta og þetta var á einhverjum afarkostum sko, þannig að þetta var niðurstaðan og þetta hélt okkur gangandi hérna heila vertíð, 4 köllum, þannig að þetta er ennþá sko. Já, það getur vel verið, maður veit ekki. Nei, ég ætla ekki að nefna nafn eða neitt svoleiðis, þetta er bara... Nei, maður getur bara að segja, framhjálöndun er innvafin í kóta. Já, þetta er bara svoleiðis. Þetta er kvatar, Brottkast er innvafið í kóta. Brottkast, þetta vitum við erum búin að vita í 30 ár. Við erum búin að sjá þetta margsinni ske. Það er búið að grípa menn við þetta, það er búið að stoppa menn af og gefa þeim aðvaranir. Skilur, það er allt búið að ske í þessu. Núna er verið að taka trillur með drónum, af því að það datt einhver of lítill í sjóin aftur. Nei, það var tindabíkja. Já. Svo er eitt annað dæmi eins og þetta sem er mjög sérstakt bara huglega, að þegar svo loksins menn eru gripnir, bara sem fyrirtæki í suðri í Njarðvík. Já, þetta er lögbrot. Já, ég meina, sá sem sá bókhaldið, kokkurinn á skipinu, hann var með allt skrifað í stílabók. Í sko karafjölda, ekki tonnafjölda eða kílófjölda, heldur karafjölda og það miðaðist við fullt kar eða sleppt fullt kar og það var ekkert gert með þetta. Nei. Alveg eins og var ekki hérna líka Kleifabergið eða eitthvað. Kleifabergið? Já, þú veist, ég meina, það voru engar afleiðingar. Þeir mistu nú veiðileyfi. Já, en þeir þurftu aldrei að taka það út af því að það var alltaf frestað. Það var frestað, já. Ég þekki það ekki, en strákar, Bjössi, hvað vilt þú segja að lokum? Þetta er að vera búið hjá okkur í dag. Ég ætla bara að óska þess að við verum gefið til að fara byggja hafar og öðru upp og koma einhverju skikk á okkar veiðiráðgjöf. Vitræna hluti. Já, bara það er að gera svo miklu betur. Já. Kári? Og þá verður kannski vonandi meira til skiptana en það veit engin núna en eins og staðin núna þá held ég að því miður þá hafi Hafró ekki hugmynd hvað þorskstofnin er stór nýjelóðanustofnin flestir aðrir stofnar nema hugsanlega humarina því að það tókst alveg að rústa honum með þeirra ráðum. Dagakerfi, allur fiskur og fiskmarkað og frjálsar strandveðar. Já, Ólafur. Ég er sammála þeim báðum í þessu en í kjölfarið á því sem Björn sagði þá og viltu fara með 2 troll þá myndi ég vilja að það erðu breytt rannsóknar aðferðir og við færum að taka tæknina til handagags og nota svona neðanjarðar dróna neðan sjávardróna og skoða bara stanslaust allt árið. Við förum að geta hvíla þessi skipin í Hvalfirði, þau eiga að vera út að vinna. Verðlaus króna borgar ekki svona rannsóknir, svoleiðis að þið skulu bara fara að gera eitthvað í þessu með Seðlabankann. En svona verðum við að gera þetta. Við verðum að læra á vistkerfið og byggja upp þaðan. Kvótakerfið byggt á stoppstærðum sem enginn veit hver var aldrei vitneskja í. Það var ekkert vit í því eins og sjómenn og allir útgerðarmenn sögðu fyrstu árin í kvótanum. Þeir sögðu þetta gengur ekki og þetta hefur ekki gengið. Þeir breyttu skoðun á kvótakerfinu þegar þeir sáu peningana sem voru í peningana sem voru inni faldir í kvótanum sjálfum og fiskinum ekkert við. Gjöfinni sem þeir fengu sem hafði fyrir, áður en það gerist að
þá var þetta allt saman flæðandi í öllum krummarskuðum landsins æðar samfélagsins. Heyrðu, en ég ætla að þakka Laufey Ólafsdóttir fyrir útsendingu á þættinum og ég þakka ykkur fyrir komuna og þökkum fyrir okkur í dag. Takk. Takk fyrir. Takk.